une à une, les feuilles trépassent sous le chêne. L'arbre perd inexorablement son doux plumage. Un squelette se dresse étend ses chaînes. Le printemps n'a guère tenu son braisage. Les jours, fugitifs orages, rides, lunettes, fatales rengaines, agonie, automne, éternelle gaine, faucheuse, deuil, ultime voyage. Un beau matin, un dernier habillage dévoile la nudité macabre de l'été. La belle saison personnage ressuscite l'écho du verbe et des tonnes. Sur les feuilles s'agite l'encre posthume, tandis que s'installe l'automne. Voilà, un deuxième poème, toujours sur le bel âge. Hein. Le fardeau des années. Chaque année, l'âge se rétrécit. La voix flétrie s'adoucit. Le cœur froid s'affaiblit. La jambe flegme s'amollit. Le pas baisse, harassé. L'élan infirme se réduit. Sous le poids des années entassées, la peau flasque s'épaissit. Les cheveux de blanc se peignent, les lueurs des yeux s'éteignent, le désir infirme se consume. Le crépuscule baisse ses voiles, de la vue s'éclipsent les étoiles, sauf la foi se ravive et s'allume. Merci encore une fois.